Abis dong so bahas itu dong pe kehidupan, dong pe masalah rumah tangga, skarang dong Makhluk-makhluk jam 12 siang yang di bawa-bawa pohong ini dan di bawa-bawa teras, dong mulai bahas yang ketiga lagi ini. Tadi kita mo bahas dari yang pertama, kedua, dan tiga. Tetap waspada. Tetap bersama. Yang ketiga itu dong bahas mengenai ekonomi. Kalu di kampong-kampong ka bawa kong ngoni ada beli sofa, apalagi kong ngoni pe laki itu kong PNS, kong sofa itu yang depe harga kong di atas 6 juta, fix itu jadi bahan dong pe baku karlota kiri kanan lagi. Itu pas ngoni kase turung itu sofa di muka rumah, ngoni perhatikan ka sana di bawah pohong mangga itu, atau di bawah pohong balimbing, atau di bawah pohong katapang, atau di bawah teras. Dong pe mata dong biking itu, pokoknya dong kase ekor dong pe mata itu pa ngoni ka sana, sampe ngoni mo kase turung itu sofa me su tarjadi. Kalu kita coba pake pendengaran super itu pasti di sana dong bilang bagini, "Depe laki pe hasil korupsi itu, kong dia kase babeli itu ma sofa." Tara lari sudah pasti itu. Pokoknya itu dong jual torang-torang ini atau sapa pe nama-nama itu dong bage itu, kalu bisa itu 2001. Kalu tarada 1001. Jadi kalu ngoni-ngoni ini kong misalnya baku dapa deng sekumpulan ini tu, adoh, kita mohon pa ngoni jang lewat situ, kalu bisa la perlu ngoni baputar sudah dari blakang kampong ka, baputar ka dari blakang mana ka, jangan baku dapa deng dorang, karna dong pe senyum itu senyum munafik. Senyum yang senyum bahaya, senyum menandakan senyum manis di awal, pas ngoni pigi mulai dong jual ngoni pe nama 1001. Skarang kita mo bale tanya pa ngoni, kira-kira kalu menurut ngoni, ngoni pe kampong-kampong itu skarang yang ngoni pe daerah-daerah atau ngoni pe desa-desa atau ngoni pe segala macam yang ngoni tinggal itu, pa ngoni pe kampong-kampong itu ada ka tarada makhluk-makhluk jam 12 siang yang di bawah pohong mangga, di bawah pohong katapang, deng di bawah pohong balimbing ini? Ada ka tarada? Kalu ada, coba ngoni pigi datangi itu pemerintah desa atau di Pak Kades, kong ngoni bilang, "Pak Kades, nanti kalu lomba 17 Agustus, coba tolong biking itu lomba baku lawan sapa pe karlota lebe jahat deng lebe bringas. Nanti tong dapa tau sapa yang lebe jago itu." Karna di setiap kampong itu pasti ada itu depe jago-jago. Kalu biasanya di Papa-Papa, di tiap kampong itu ada dong bilang depe jap-jap, depe jago-jago kampong. Tapi kalu di mama-mama, itu biasanya di kampong-kampong itu ada yang dong bilang depe raja-raja karlota itu. Depe raja-raja tukang baku kase carita orang pe tabalai deng busu kiri kanan itu. Deng kalu dorang itu yang depe raja-raja, kalu dong kase sampaikan informasi itu tara tanggung-tanggung, pokoknya sampe ngana pe dalam tubuh deng organ segala macam dong bage sampe dong kikis sampe ngana ancor-ancor. Orang ini tu memang, aduh, sulit. Jadi kalu ngoni dapa lia pa dorang dari jauh, kong tepu tangan saja. Itu saja. Setelah ngoni so tepu tangan, pasti dong cuma menjeling, kong dong kase stop itu dong pe mulu-mulu itu yang sementara baku karlota orang pe hidup itu. Yang dong sementara ada jual torang-torang ini atau sapa pun pe nama-nama yang dong bage 1001 itu. Setelah ngoni dari abis tepu tangan. Skarang kita mo tanya dulu pa ngoni ini yang skarang ada sementara nonton ini konten ini, ini video ini, kira-kira azab apa yang cocok pa dorang itu, ngoni taru di kolom komentar sini la, supaya torang bisa lia satu-satu. Kalu cocok memang langsung tong mo bikin dong pe azab itu untuk dorang. Karna dorang ini tu, aduh, memang makhluk-makhluk yang paling susah mo kase kalah pa dorang. Karna dorang ini tu setelah dong abis momasa dari jam 10 dong start atau jam 9, kong depe selesai di 11.30 ka bawah itu, itu dong pe roh jahat itu mulai maso pa dong pe diri, dong cari itu pohong mangga di mana, dong cari pohong balimbing di mana, dong cari pohong katapang di mana, atau pas so mo ujang-ujang ka bawah itu, dong cari sapa pe teras rumah yang panjang itu supaya dong bamarkas di situ ka bawah. Deng dong mulai tutur tong pe nama-nama deng sapa pe nama-nama dong jual 1001. Ini makhluk-makhluk ini ni. Kalu mo bilang sebenarnya dong ini tu sebelas dua belas deng makhluk yang jam 12 di bawah pohong itu, di pohong-pohong baringin itu. Jadi kita mo bilang pa ngoni, kalu ngoni baku dapa deng dorang ini tu, kong misalnya pulang dari mana ka, dari mana ka, kong pas ngoni lewat kong dong ada tatakumpul di bawah pohong sana, kong bagaimana? Suara jang terlalu kuat. Bagaimana? Tanta Mimi lewat. Tanta Mimi? Iyo. Sapa itu Tanta Mimi? Itu Raja Karlota di kampung sebelah sana. Coba lia, su lewat. Su pigi. Sudah, su lewat ke sana, su hilang lagi. Nah, depe contoh sama deng model itu. So jam-jam bagini kong dia bikin apa, dia masih lewat lalu lalang di sini ka bawah. Ini kalu sabantar kong dia su dapa dengar apa yang tadi kita bahas deng ngoni, selesai. Musuh terlihat. Kita pe nama beso ini dia jual ini 1001 atau 2001 ini. Jadi itu kita mo ingatkan skali lagi pa ngoni. Kalu boleh kong ngoni pulang dari mana kong pas makhluk-makhluk ini ada tatakumpul di bawah pohong mangga ka, di bawah pohong katapang ka, di bawah pohong balimbing ka, atau di muka-muka rumah yang ada teras panjang itu. Hati-hati! Itu ngoni baputar sudah. Baputar dari mana ka? Dari jalang blakang ka, kalu ada jalang setapak, ngoni iko jalang setapak ka. Bila perlu ngoni bale pa ngoni pe sudara sana, ngoni babadiam dulu sampe jam-jam 4 ka, jam 4 sore itu. Biasa kalu di jam 4 sore itu mulai dong so fiaro itu, dong so bale ulang pa dong pe rumah masing-masing. Karna kalu dong tara bale itu biasa dong pe laki maronta kase ancor dong pe segala macam ini, dong-dong ini ni. Karna dong-dong ini kalu bicara, bicara itu su tara pake hati. Karna laengkali dong paling kuat bicara orang, padahal dong pe dalam diri sendiri me dong tara bapikir. Dong pe ana-ana saja dong suka bicara orang pe ana-ana saja. Tapi kalu dong pe ana-ana itu dong tara jaga perhatikan. Nanti so tabale baru mulai dong badiam sama deng ini kucing dapa siram deng aer panas. Jadi kalu kita mohon pa ngoni itu supaya ngoni lebih berhati-hati lagi kalu macam misalnya ngoni baku dapa deng dong ini. Deng ini dari kita pe lubuk, dari hati yang paling dalam, khususnya di mama-mama Carlota, kalu memang ada yang merasa kong tersinggung, kong ada nonton ini konten, kita minta maaf. Deng kita mohon pa ngoni, kalu ngoni kong misalnya kong posisi bagitu itu, lebe bae ngoni dudu ka bawa, ngoni bahas itu yang maso-maso akal. Jang ngoni bahas itu orang pe tarabae, orang pe tabalae, orang pe ini, orang pe ana deng segala macam, karna itu biking abis ngoni pe tenaga. Deng kalu macam misalnya kong orang-orang yang merasa dirugikan atau jadi korban dari hasil ngoni pe baku karlota, baku sambung kiri, kiri kanan sama deng ini listrik yang capat skali dia bastrom. Kong yang orang yang dirugikan ini dia tara sanang, kong dia kadara di polsek atau di polres, kong dia lapor, itu kan nanti yang rugi ngoni lagi. Jadi kita minta pa ngoni supaya kalu ngoni dudu ka bawa, jangan ngoni baku carita tu orang-orang pe hidup yang so ngoni anggap so tara bermanfaat sudah. Ngoni carita nanti orang pe hidup yang tara bermanfaat, tapi kasiang nanti ngoni pe diri sandiri lagi ngoni tara bisa perhatikan, nanti ngoni pe ana-ana kanal de pe karma baru ngoni badiam. Jadi kita minta pa ngoni, kalu boleh ngoni lagi stop, jang sambung-sambung orang pe hidup, karna itu de pe tara bae. Karna nanti ketika kong so dapa masalah, baru nanti ngoni pe laki taseret-seret, ngoni pe keluarga me taseret-seret, jadi stop sudah, tara boleh, boleh babakumpul di bawah pohong mangga, di bawah pohong balimbing, atau di bawah pohong katapang, atau di muka teras itu boleh dudu-dudu sama-sama, tapi jang bacarita orang pe tabalae-tabalae. Karna nanti ngoni pasti masalah itu. Jadi itu yang kita mo bilang pa ngoni. Lebe bae kalu tara ngoni bakumpul ka bawa, kong ngoni bacarita itu bagimana ngoni mo bekeng kelompok tani ka, kelompok apa ka, kelompok apa ka, yang bisa menunjang deng bantu ngoni pe laki pe perekonomian deng keluarga perekonomian itu saja. Daripada kong ngoni baku kumpul ka sana, kong ngoni baku bacarita orang pe tabalae-tabalae. Jadi durasi yang tadi kita bahas di video deng kita pe konten ini ni su cukup lama. Jadi ini skarang so sampe di akhir penutup ini video. Jadi kita mo bilang pa ngoni, ulang lagi kase inga pa ngoni, stop, jang bicara-bicara yang bagitu sudah, lebe bae bahas yang masalah laeng. Jadi ini kita pe konten, semoga bisa ngoni terhibur, semoga bisa ngoni motivasi ni tong pe mama-mama ni, deng sapa mama-mama sapapun itu yang ada di kampung manapun, agar supaya stop sudah bakarlota. Kita Alen, kita Ana Timur, jang lupa follow, like, deng share ini konten ini supaya bisa bermutu pa ngoni pe hidup deng bisa motivasi deng ngoni pe hidup itu. Jago gatarada.